Shalom, selamat hari Minggu, madihita saluhutna. Adorang sota buka parminggota ima di Minggu infokapit sadarion doho topik ni Minggu debata haroro ani pasu-pasu marteng nahoho mahita di bagas rohat tabi. Amin. Tapuji matuhata marinde mahita sian buku ende nomor 27 mamuka sian ayat sada sahat di ayat tolu jongjong mahita saluhutna. Mar hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Songododo di dok Tuhan Jehovah, jauh non nama au, jala alosaku ma ibana, saya donganakku do ibana jupa hagogotan. Paluokku do ibana, jala marmulia ibana bahenokku. Saya pamapokku do ibana sari matua. Martua do nahudul di pangudinan dina tumimbuli jalan namian di linggoman ni pargogo nasu hatu dosan. Namandok tu Jehovah haporusakku jala partano batoakku debataku marhaporusan tuho doau. Haleluya. Martang yang mahita alia manami para siroha na sumurung debatani hatwaon nami wengot hamido di akka arion panaonon dohot hamamate ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami pahibul marohanami jala parbadiai mamikiri sudena tinaon nai patandahon matuhami dosa nami asa diarsakon rohanami asa hupompomi hami hisap-hisap dohot sakap-sakap ni rohanami jala asa hupasaut hami lomo ni rohani nama nobus hami asa martua hami marhite siani rodi saliling-lilingna sai patupa mai di hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus anak haholongani roham
Amin. Tangihon hamuma patik ni debata natar surat di Psalmen 105 ayat 4. Sisiri hamuma Jahoba dohot hagugonai toktong malului hamu bohina. Ima sahatna atong rap mangidogugo mahita tu debata. Ale saya peboi manglaun arti patik ini. Amin. Marin di mahita sin buku ende nomor 600 walu mamukasian Aleksada saat ayat 2 di ayat 2 jongjong mahita saluhutna. Tato potima dosata tu adopani debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan para siroha nasumurung amani Tuhan Yesus Kristus si pangolu hami alak par dosa nada ngolon rotu joloni habangsa habadionmi manapoti jala manganggukon dosa nami masai jot warsai hami ho marhite-hite pikiran dohot hata dohot pambahenan nami narowai ndang huhaolongi hami ho sian nasa rohanami dohot nasa ate-ate nami dohot nasa tondi nami dohot nasa gogo nami nang dongan nami ndang doshon diri nami hubahen hami dibaheni tamado rimasanmu jala uhumanmu hami tuhamatean saleleng mileleng nai alai nama purus mahami nuwaing tu asini roham nagodangi mangido sian nasa rohanami hasesaan ni dosa nami saluhutna sai urupi mahami paubahon rohanami alani Tuhan Yesus Kristus
anak haholongani roham, si pangulu hami, dohot alani guarmu nabadiai. Ali Tuhan, sai asih maroham, di hami halak nadangolon. Amin. Tabegima basa-basa ni debata taringot tu hasesaan dosata. Adong do dihita situani malim nasongoni, nahudul di siamoni habangsa ni hatogamon di banua gijang. Di bahini tarbain ibana do panguluhon ro di ujungna akan nasadok ro tu debata marhite-hite ibana. Na mangulu do ibana toktong asa ditangyakpon nasida. Hasangapon mari debata na di gijang. Amin. Tangihon hamuma hatani debata turpuk epistel di minggu info kapiton tar surat Rom 5 mamuka sian ayat 12 sahat di ayat 17 hitajahama marsikap soring. Di baheni songo nabongot dosai tu portibion marhite sian sadahalak jala marhite hite dosai roh hamatean. Songoni sahat hamateani tu saluhut jolma ala sude nasida mardosa. Alai nungamam gom-gomi hamatiai olat nisi Adam sahat rodi si Musa nang sodos pardosaon nasida tu pangalosion nisi Adam suman-suman ni naing roi.
Ia silehon-lehoni asindo sian nabinahen nina sahalak na mardosai, ay di horhon uhum na sian na sahalakido uhum hamagoan. Alai hinorhoni basa-basaido di pitori torop pangalausi. Ido sahatna martua do akan uto mangihon hatani debata jalana upiopsa. Amin. Ebegema puji-pujian sian kor ama paradiso.
Manine mahita sian buku ende nomor 233 mamuka sian ayat sada sahat ayat 2 di ayat 2 jongjong mahita saluhutna. Tidakon ma hapor siautai songona hina tidakon ni dongata sa porsiaon disadok portibion rap mahita mandok au porsia di bata Jehovah ido ama pargogo na sohatu dosan na tumo palangit dohot tano au porsia di Yesus Kristus anak ni bata Jehovah na sasadai iman tubuhon ni si Maria na gabi-gabian siatud di parbadia adorang so habubuhan ido tu hatta na tumaon na bernit ni panghuman ni silatus nampate tarpajal do ibana dihau pinar silang na tuat tu banua toru bentang na mulak mangulu di ari patuluhon na manek tu surgo lahudul tu siamun di bata Jehovah amanai pargo na so hatu dosani isi maibana pemulak tu manguhumi halak na mangulu do ramatu au porsia ditodi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopani halak Kristen akan nabadia dohot dihasasaan ni dosa dohot dihatai ngamandok mulak mangulu sogot daging halak ngamate dohot dihangaluan nasora sudah amin. Tabegi ma puji-pujian sian korama.
tikting de bagasan samingguan. Shalom. Horas Madita Salhutna. Titing Minggu 26 Februari 2023. Napar Jolo Goar ni Minggu. Goar ni Minggu sadarion ima Minggu invokatif. Dohot topik Minggu debata haroroan ni pasu-pasu. Paduahon parhobas di hari Minggu sadarion 26 Februari 2023 boi mata jaha di titing. Napatuluhon titing namasa. Sada pertanggiangan wilayah. Selasa 20 Februari 2023 pukul 20 di Patupado pertanggiangan wilayah di wilayah Yerusalem di bagas ni Situa B Siaturi Inang Boru Dolok Saribu. Alamat Perumahan Harapan Jaya, Jalan Gunung Jaya Wijaya Pitu, Blok B nomor 504. Di wilayah Kanan, di bagas ni keluarga B Situmorang, Inang Boru Dolok Saribu. Alamat Perumahan SBS, Jalan Gunung Kerinci 2, Blok C4 nomor 40. Di wilayah Galilea, di bagas ni Nyonya Siregar Boru Manurung. Alamat Kapling Al-Ikhlas Saplopat RT 07 RW 47 nomor Siap Lalu Ujung Harapan. Di wilayah Judea di bagas ni keluarga Togar Panjaitan Inang Boru Simajutak. Alamat Perumahan Pesona Anggrek Harapan Blok A Onom nomor 10. Di wilayah Sion di bagas ni keluarga Situa M Situmorang Boru Siahan di Kapling Harapan Kita Jalan Perkutut Opat nomor 2 Bulak Sentul. Di hari Rabu tanggal 1 Maret 2023 pukul 20 di pertanggiangan di Patupado di wilayah Bethlehem di bagas ni keluarga Insinyur SN Panjaitan Inang Boru Dolok Saribu. Alamat Kapling Rawabugel RT 07 RW 07 nomor 26. Di wilayah Hermon di bagas ni keluarga Insinyur HP Samosir Inang Boru Tabunan. Alamat Perumahan Titian Kencana Blok F4 nomor 4. Di wilayah Jetun di bagas ni keluarga Kasih Manguncong Inatai Boru Situmorang. Alamat Kapung Rawabugel RT 0 Sia RW 25 nomor 24 Rawa Pasung. Habis lagi Rawabugel. Di wilayah Efrata di bagas ni keluarga Situa P Pasaribu Inang Boru Simajutak. Alamat Rawa Pasung. Di wilayah Nasaret di bagas ni keluarga M Sitinjak Inang Boru Tarigan. Perumahan Asifa Blok A4 nomor 10. 2. Program Sekolah Minggu. Sadarion Minggu 26 Februari 2023 pukul 10 WIB. Maringanan di Garejaon di Patupado sosialisasi program ni Sekolah Minggu. Nani dohotan ni natoras ni akka Sekolah Minggu. Dipangido tusude natoras ni Sekolah Minggu asaro maddohoti acarai. Tolu sumbangan pengecatan dohot pembenahan gereja. Nunga tajalo sumbangan sian keluarga Indra Sinaga Boru Sijabat wilayah Jetun. Ima uang tunai gudangna Rp1.000.000. Keluarga Situa TN Sinaga Inang Boru Butar-Butar wilayah Galilea. Ima 1 unit lampu gantung senilai Rp3.300.000. Sian keluarga Situa M Situpul
Galilea, ima sayunit lampu gantung senilai 3.700.000 rupiah. Parhalado dohot ruas madok molate di akka sumbangan na pinasahat ni nasida. Molo adong ruas na ukap rohana laho pasahat to sumbangan, boy ma dipasahat tu gereja manang menghubungi bagian para tahun. Paupaton parhepengon. Parhepengon ni huriata di minggon, boy mata jaha di titing. Saldo kas ni huriata per 26 Februari 2027. Huria dohot diakoni 250.650.652 rupiah. Pusat 10 juta 15.950 rupiah. Tu pembangunan dohot perawatan 110 juta 702.200 rupiah. Transitoria sia juta 875.000. Sarana parkir dohot dalan 20 juta 720.000 rupiah. Laos ni sosohon ma tu sudi ruas ni huriata asa tagarar ma pelean bulan tabe pelean permingguan virtual na tapatupa di bagasta nang jaji imat tabe tuhatta ma nama masuk parhepengon ni huriata. Palimahon ulang tahun torop ni ruas ni huriata nama ulang tahun di mingguon gudang na 26 halak. Parhalado dohok ruas pasaton selamat ulang tahun. Hata ni debata nama dok disada korin sada ayat 4 madok mauliate doa utotong di debataktu sialahamu marningot asini rohani debata naung nilehonna tuhamu di bagasan Kristus Yesus. Songonima titing namasa di huriata di bagasan nasa mingguon tuhatta mana masuk hita saluhukna. Shalom. Kapuji matuhata marini mahita sian buku ende nomor 467 sian ayat sada los dison ma tapungu peliata. Inganan rohanami toni bima
sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Salam. Hatani debata jami tadi minggu ta sadarioni minggu info kafit sian buku 2 Musa bidu tolu puluh tolu ayat 15 rodi ayat 20 tolu kujahama di tengah-tengah alai ninna Musa ma tu Jahoba molo sotok tong bohimi manguluhok kami unang nian togihok kami nakok sianon aitung marhite siana hama dapot tadaon pabuan naung jupangan nasini roha au marado poko au dohot parripemon da marhite siana ni donganam muhami mardalan pabua marhasurungon au dohot parripemon maradopon nasa bangso akan di atas tanoon dunginin na Jahoba ma tu Musa nang hataon nanidok ngodeng bahenok kudoy alanaung jupangan nasini roha ho maradopon au jala au manadaho pola rodi goar dunginin na Musa ma ua patarida hommatu au hamuliau mi alai ninna Jahoba ma au pabolucco saluhut hatu auku sia joloni bohim jala au majouhon goar ni Jahoba diadopamu namar taluk ni roha doau sogot dihalak naung tinalupan ni rohaku jala namarasi ni roha doau sogot dihalak naung ni asian ni rohaku akup ni didok Jahoba daktar baheko anggotung marnida apala bohikon ai daktar bahen manangise jolmahian marnida au laos mangolui bana akup ni didok Jahoba idama adong sada hajong-jongan mardonok konau ikodisiho jong-jong di atas dolok batu jadi dung mamolus hamuliauku bahenokku mahotu bagasan sada rigat ni dolok batui laos hukup ponokku tangaku tuho pai masal puau mamolus ia dung hupatai tangaku idaomu maau siap pudi alai yang gua pala bohikon dang jadi idaon ni manangise imasaha ni pajahota turpuhon pabuahon peristiwa namasa pergumulan ni si Musa di parhorsihan di gurun pasir togio jolo kita mula satokin taringok tu pakilalan peristiwa namasa saliling 40 tahun bangsa Israel merdalan sian Mesir sahat tu tanah Kanan tanah perjanjian yang sudah dijanjikan oleh Tuhan Allah ima tanah Kanan sian tadah halongangan hagogon di debata sabing dona paluahon bangsa Israel siap tangan ni Raja Parao dangadong nasi di patupat di bata katada halongangan 10 tulah sudah kita takas dota boto jaladung haruar nasida sial lauk rara wain di jolo nasida parhorsihan gurun pasir yang harus mereka lalui totu holam mamereng gurun pasiron parhorsihanon tubudo lomos ni roha tubudo ganggu ni roha alahirana suadong do tanda-tanda kehidupan di si dangadok suasana sukacita holan ancaman jala pajonok-jonok tu hamatian nama
anggopola merdalan siak gurun pasir sejauh mata memandang tidak ada kelihatan sampai di mana ujungnya. Suadong hau, suadong bekal, si numon, si panganon, dohok nasi. Molo adong tradisi nih masyarakat ala Heber, ala Israel, diguari istilah Yeshimon. Yeshimonon ima tempat pembinasaan. Asa gurun pasir dietong doi songon Yeshimon. Molo soadong do bekal pardalanan sadia dao si dalananon ikut cukup ma bekal dada holasi panganos sinumon. Kemah ikunado perlengkapan di paheape naing ma taluk disi. Ala binatang-binatang na berbisa pe gudang doi kejupangat disi. Ganggu do rohana sidak toho. Tetapi di tengah-tengah ancaman, di tengah-tengah gangguan ni rohana macai bagas situtu pergumulan naiko sidalan nasida disima ro baga-baga ni debata. Janji penyertaan Tuhan terhadap umat Israel. Unak koma biar Jehovah do marporang humoko pamu asal hohop pamu. Statement on, pernyataan on, sahak do enak tuhitan wae. Alaboy do tong nang ngoluta molo di gobar hop pardalanan di bangsa Israel di parhorsihani hira do cosongoni manwaeng pardalanan di ngoluta nama molus ragam ni akahamaolo di ngoluon. Gurun pasir adalah tantangan untuk masuk ke tanah perjanjian. Tuhan bisa saja izinkan ada pergumulan, persoalan, tantangan kehidupan yang harus kita jalani. Asa sahat tutano na pinar baga-bagai Jerusalem nai baru. Ata boto ngajuk-juk ni hatahonon kita pe mulutaida di televisi manang di film gobaran di gurun pasir daktar tahun molo di musim panas mohokna daktar tahun molo di musim dingin ngaliniari di borngini ala hola dua do musim di nasida panas dan dingin. Panas soina masanis samohok ni mohokna molo do sahatu lobi 40 derajat Celcius di gurun pasiri. Molo di musim dingin di bawah minus, di bawah nol, di titik minus, imangelina. Tetapi Tuhan berjanji sekali dia berjanji dia akan penuhi karena janji Tuhan setia hot baga-baganai. Dan itu terbukti. Diariani di lehot debata tiang awan obun madongani nasida saleleng mardalan. Jala diborngi di lehot debata tiang api asa tiur asal las nang daging nasida. Ini sungguh luar biasa. Alai di tonga-tonga ni pardalanan non jot-jot marungu-tungu bangsol. Suaha sobocir sodia dope marungu-tungu menuntut ke sana kemari. Tetapi tidak menunjukkan tanggung jawabnya sebagai umat Tuhan, sebagai umat yang dipimpin oleh Musa. Ola notik urak si pangano marungu-tungut. Jala marungu-tungut nasida mamurai. Mamurai itu si Musa, mamurai itu debata Jehovah. Mental nasida masih mental budak. Marhua do hami ro tuson anggona lahomate do tumagom mahami di Mesir. Di gonggoman ni Raja Parawi. Om mau tunggu nasida. Jala disada tiki. Di pardalana di tonga di pardalana non lereng gunung Sinai
maradi nasida berkemah di si nakko ma si Musa tudolok Sinayon. Tu puncak ni dolok Sinai. Marhua mangalap gogo, mangalap pasu-pasu sia debata. Martangiang tu debata, pajupang doho debata. Didok tu nasida asasatia nasida paimahon. Jala di dolok Sinai do di lehot debata dua batu, dua lei batu, dua loh batu, ima patik nana sapului. Alai ala songon naleleng otik si Musa di dolok Sinai martangiang pajupa doho debata ngamarungu-tungu bebangson. Si Haron tok tongon na manguluhon nasida di si songom malim. Roma nasida marungu-tungu dang binotay manangahan waeng diula si Musa. Tak perduli bebana tu hita. Debata pedang binoto benwaeng na sungod dia do manarihok kita. Tabay ma debata di hita. Dipaksa masih Aron patupa debata gana-ganaan. Budang dua ka ahli madok melutung diancap benian si Aronon bahasa ulu ninna. Karena dia melakukan dengan terpaksa desakan ni umaton begitu keras. Lahoma baik gana-ganani dengan terpaksa didok si Aron mah tong papunguhamu maka ating-ating sudah perhiasan nasian sere siam mas dungi di papungu mai dungi di pauli ma sada patung sia lebu sere lembu emas omma ditortori nasida omma diededei nasida jala didok omma debatanami napaluahok kami siam Mesir sudah beralih iman. Holan sadia leleng ma ditinggal hosi Musa nunga membelot nasida, nunga merdadi, nunga marungu-tungu nasida menyalahkan Musa yang sedang berbicara dengan Tuhan. Di jala dohok mamurai debata. Ini menjadi satu catatan perenungan juga dalam kehidupan kita. Betapa sering kita juga bersungut-sungut dalam kehidupan ini. Mulai anak marungu-tungut pitorjuk dorohani natora. Saya holam marungu-tungut doho ulau museulah hukum marsi ajar pehoso marsi ajar. Tetapi betapa sering juga istri menuntut bersungut-sungut terhadap suami, menuntut lebih daripada apa yang bisa dia berikan. Suami juga sering bersungut-sungut, menuntut. Kola sotabo si panganon, manang hurak sirah, hurak siak, pitor tedado pardo pahano buhion, bo itu buah kabada na asing dope, saling menuntut. Kalau juga terhadap Tuhan seperti itu. Moloroa kasih taono pergumulan. Daulo do tado di dia doho Tuhan. Manang di partangiang ape boy do terjadi songoni taboto do debatado mual di hagugon. Ido topik di bagasan minggon. Debata haroroan ni pasu-pasu. Allah sumber kasih karunia. Alai taida majolo molo partangiangan natumorop roh aka umur na pensiun do. HP partangianga kan buaman yang dalanan ni na pensiunon nak na tua-tua. Anggoso ditaruhon ni anak konna maul do morot. Alai holak karoroni na pensiunon nian danga jamita bei. Usia 50 tahun ke bawah iraso piga. Tiki di gereja hita songone alai adong lumayan dung di jabu ni ruas usia 50 tahun tutorun nama jabui manang bo HP saya duduk anggo solawi batu jabune ya no pertanyaan di jabu kudang roan nonon ya tonggo si pararod deh
Beta mak lau mahita dina ngadong betong besi pararon. Alai minggu nasalpu, Tuhan itu adalah Raja. Audo dalani dohotang uluan ninna Tuhan Yesus. Dan adong nasahat tu amaya somar hite-hite sianau. Molo di pertanyaan sinuku ninata. Idia inang amata imadah ngaloja. Bagaimana kita memahami perkataan Tuhan Yesus, Roma hamu tuau, hamu akan sonang, ido tehe didok, hamu akan loja jalan sorat, asa upasonak kamu. Nasolo jadu akan tua-tua na pensiunon molorotu pertanyaan di narohama. Di dia mata asing ni molomadok na loja ninna mangalului ngolu-ngoluon. Audo dalani dohot hanguluan. Jala di Matius sono mayat 33 ayat na pinamok-mok doi. Saya jumolo malului hamu harajaun ni debata dohot hati goranna dungi tabahonon nama akaodeng. Ahamaya kaodeng toluha natahirimi hamoraon hagabeon hasangapon. Itu tambahan kemudian dung prioritas mencari kerajaan Allah dan kebenarannya. Mulak mahita tu bangsa Israel di parhorsihani. Duk songoni manortori nasida maredei. Tua masih Musa. Roma suku-suku ni si Joshua nama dongani. Songon na ribu di toru. Namar porang do sahira suara na ribu namar porang. Teriak-teriak suara. Di pamanak nasida daun. Dangdan namar porang. Hira namar torido, hira namar redeido, dungi di ida mangato hobe manortori nasida makaliangi, mangededei patung nasian sereon sial lobuon, jala patung odo di baik gabe debata nasida di suadaho debata Jehovah na paluaho bangsoi, tarimas si Musa, tarimas nang debata. Jalaro de bata madok anggo bangsoon bangso yang tegar tengkuk molo hata medan hata dihitam madok jogal baut bangso. Tarimas si Musa didanggur hodo dua lei batu nama risiho 10 hukum Taurat tunasida game maputar 2 loh batu. Allah diboto molo manguhum debat adang adong manang dia bedo hono be. Selesai sudah. Allah ni mangido masih Musa. Tu debata omma dialog nai. Da gudang do dosa tadi pardalana taon. Da jok do kita manang na tarsor ya naso tarsor mardosa tu adopan ni debata. Dungi nitopu madora jauh-jauh tu debata minggu sadarion info kafit jauhon nama au jadi alusakku maibana. Ini merupakan kepastian. Ayat 15. Alainin namu sama tu Jehovah. Di tonga-tonga ni situasi genting. Laho mangalaka tu jolo daktar bahem mangalaka la musuh dope di jolon. Na mengancam nasida hinamaul ni parhorsihanon dak kadalana-dalanon. Dungi hinatakang ni bangsa Israelon. Nganeng madele si Musa. Alay di do ibana matu Jehovah. Molo sotok tong bohimi manguluhok kami. Unang nian tugihok kami nako sianon. Ini bukan ancaman, tetapi Musa merasa tidak mungkin bisa lagi melangkah tanpa kasih setia Tuhan, tanpa penyertaan Tuhan. Jika engkau sendiri tidak membimbing kami,
Yado hita di nguluon mengalami kebuntuan, songon na sopol dalani. Sahira neng lonong ma, sipata neng lilu ma, alani pojok ni si taunoni ulu do songoni, alana sinirang ni hamatean borha ianakon na hinaholongan, pojok, manang datoras na marujung ngulu pojok. Di sibaino dohok lan nasing pojot, dia kapadaraman boido pojot, manang pertiga-tiga daksai mangomo toktong, manang boido hona oto-otoan ni halak, habis sudah nasini pani pojot, manang sabalik na makilala molo sukses sita, gabi lupa tong madok molo sohodo Tuhan manguluhok kami. Daktar bainau mardalan. Manang gabi tado do alani gogota alani hamalota bain naboi hita. Sahat roditikyon. Mamolus par horsihan. COVID-10 sia tong do par horsihani. Kahamolon ningulu taon tong do par horsihani. Alai naik suara honota molo sotok tong bohimi Tuhan madonganiau. Daktar dalananau. Omma panidangion ni si Jakob namar si ranggut di topi ni aik jabok di hao libana debata napajumpa dohok suru-suruanna dakku palua ho saliling so di pasu-pasu hoau alang biar ibana mangalakahol lakana daktar lakahon ibana be hahana si Esau nungaro. Nah naik pamatehon ibana, jala sadar do ibana, dirajumi ibana takas ala hasalaan na doi. Alai molo debata mardongaton di pardalanan nai. Songon nanidok niya detai, di pardalanan Yesus di joloku. Holong ni tangan ni manuguau. Tiap langkahku diatur oleh Tuhan. Jalai mata suaraho di minggu info kafiton manang dia piaka pergumulan ningoluta. Hita do boto say, dia dopan itu Tuhani. Jika engkau tidak membimbing aku, rasakan bukan rutinitas, bukan asal ngomong, tetapi rasakan, yakini, percaya sungguh-sungguh bersama Tuhan. Segala perkara dapat kutanggung. Di dalam Dia yang memberi kekuatan kepadaku. Amin. Ido tutuali Tuhan. Molo sotok tong bohimi madongani hami. Manguluhok kami. Mangajari hami, mangalehon gogo di hami. Daktar bahe kami madalani ari-ari ningolu namion. Neguk hamaolon. Jujut gale hami, sipata naik tinggak kami, sipata naik lonok kami Tuhan laho mangalakahol lakanami. Alai molo mardonga toko, pasu-pasu nasiako ale Tuhan margogo mahami maka monakon saluhut pardalanan nami. Jala molo jupa pelas ni roha di hami, tabba kapasamotan, tabba kapangkat, goka kalas ni roha na hujalo hami, unang madabu hami, tugijang ni roha. Alai toktong ali Tuhan uduk serep roha nami, siakodo hujalo hami saluhut na nauli na dinggan, pasu-pasu mahami Tuhan. Pargugui maka ruas ni huriam na marsak, kanama balu, salehon apul-apul mi unang madele na sida. Kadongan namin na di bagasa parsahito pe Tuhan. Hodo pangapul, hodo padaoni na sumurong siyan saluhut na. Telehon hai paso di hami saluhut na li Tuhan. Nangakaparianakon tu bagasa tangamu hupasahat kami. Saya perbisuhiah kayanakon nami.
keluarga nama kirim di hagabeon ni anak dohot borupe. Tuhodo hami romangido mangelek sai lehon male Tuhan akan nasolot di rohanami ganup. Tu bagasat tangamu hupasahat tami ngulu nami. Marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredehita laos tapasaha ma peleata. tatanya koma peleata martang yang mahita. Ale de batama namina di banua gijang hodo haroroan ni saluhut silehol lehon nadenggan doho nasau libasa namauliutus. Hupasahata mi masian nani lehom mitu hami pelean nami tuho say jalo may gabi uap na hucus di jolom.
pasu-pasu majala ramoti asaku parhasia kami peleanon. Patibulhon harajaum di tonga-tonga ni huriam dohok di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam mutadahami godang ni silehol-lehom mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di banua gijang say pinarbadia magoarmu, say ro maharajaumu, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang, lehon matuhami sedarion hanguluan siapari, se sama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodako Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaur honma damena tutodim. Jadi yala tongon udah dope hupake hami majolo tiki najepehon satokin tu hita. Adong dua program ni huriata program najepek. Ima songon naung taida renovasi ni bagas joroon sedang mardala dope. Hola di jama HP sada pitor mangihu dona sada nari ko jamaon laos torus martaba-taba HP dana terbatas. Mau lihat ema diakan naung pasahaton marhite cat, marhite lampu hias nakpe bentuk hepeng asa perhalado para tahun na boy sarupa manuhor bahan. Songoni dibiluk parhobasan danggope diuduti alani keterbatasan nidana, HP molo dijama di biluk parhobasan, saya bocor rosak gijang. Ternyata di gijang di lantai 2 nungai ko direhab. Tong dana, posdo rohanian, martaba-taba pasu-pasu ita jalo demi tu hita dosa luhuna. Dungina paduahon, 5 taringo tu pelunasan. Anggo di bulan opaton, dangapala sasitongai ko lunas doalay nung makatai doho amang situasi jabat hola nadong pe 700 na sidama pajolohon alay bulan opak ngamace jonok. Jadi panitia nung bergerak pos roha ala dong do di proposalio 40 sekian halak panitia. Na boy nian papunguhon bohado mahenol laho menanggulangi parhepengon naikon tikin aja pehon. Alanima rupani tuhita bapos doroha molo sada rohat tasaluhuna terbaik tulus doi saluhuna amin. Ai mada tongon di pertanyaan dibahas maon
Molo tungadong na mangido proposali naik padalanonna naulimay. Alani hami atas nama parhalado ni Huriata HKBP Harapan Jaya.